Neeg Ej xav hais tias yuav ua li cas Neeg Ej txiv thiaj li yuav tsis tham hluas nkauj. Neeg Ej lam ua txuj mus kawm ntawv, tab sis mas thaum Neeg Ej txiv lub tsheb liam rov qab mus lawm, Neeg Ej tau dhia los tom qab tsev kawm ntawv. Neeg Ej kuj tau los nyiag nce tawm ntawm tsev kawm ntawv, thiab tau dhia los rau ntawm Phaj Ej lub tsheb. Neeg Ej thiab Phaj Ej nkawd kuj tau tawm tswv yim, yuav nyiag raws Neeg Ej txiv qab. Nws kuj zoo ib yam li qhov Neeg Ej tau xav cia, Neeg Ej txiv lam dag xwb, nws twb tsis muaj hauj lwm. Nkawd kuj rov qab tuaj txog rau ntawm tshav nyob hoom. Neeg Ej txiv kuj tau yuav pib yaj mus rau Tshiab Mais. Neeg Ej xav lawv Neeg Ej txiv qab tab sis mas Neeg Ej tsis muaj nyiaj. Phaj Ej thiaj thau Phaj Ej cov nyiaj thiab yuav pib nyob hoom rau nkawd lawv Neeg Ej txiv qab. Thaum pom hais tias Neeg Ej txiv mus rau ntawm lub tsev so, Neeg Ej nkawd kuj tseem lawv qab thiab. Thaum no Neeg Ej pom tau hais tias Neeg Ej txiv muaj kev zoo siab heev, Neeg Ej yuav tsum tau dhia mus kom txog thiab yuav nrog Neeg Ej txiv nkag rau hauv. Phaj Ej thiaj tau hais tias tej zaum kuj yog lawv tham hauj lwm thiab. Nkawd thiaj li tau nkag mus nyob rau lub hoob sab tod, nyuam qhuav kaw kiag qhov rooj xwb, lawv lub tsev no los nws kas lub suab tsis zoo. Neeg Ej tau hnov ib lub suab txawv txawv, Neeg Ej tau chim heev li. Neeg Ej xav hais tias yuav mus khawb lub qhov rooj. Thaum los txog ntawm no ces Neeg Ej ho tsis muaj peev xwm yuav qhib lub qhov rooj lawm. Neeg Ej xav kom Phaj Ej pab tab sis mas Phaj Ej kuj tsis kam thiab. Phaj Ej paub hais tias tsis tsim nyog yuav ua li no. Ua li no kuj yog ib qho tsis zoo li thiab. Neeg Ej kuj tau muab txoj phuam coj los npog taub hau thiab quaj tas zog. Phaj Ej kuj ua tib zoo hais kom Neeg Ej nkag siab thiab. Phaj Ej tau hais tias txawm li cas los twb tseem tshuav kuv nyob ntawm no. Thaum no Phaj Ej thiab Neeg Ej nkawd tsuas yog phooj ywg xwb, txawm nkawd tsis yog hluas nkauj hluas nraug los nkawd yeej sib hlub zoo yam yog nus muag. Thaum no ces tsuas muaj Phaj Ej tib leeg thiaj nyob ntawm Neeg Ej sab xwb. Phaj Ej kuj hlub Neeg Ej yam uas tsis xav tau dab tsi rov qab. Txawm Neeg Ej ua dab tsi los Phaj Ej yeej txaus siab pab tag nrho ib puas tsav yam. Thaum no Neeg Ej thiaj li tau noog lo lus uas Neeg Ej tau xav los tas li. Neeg Ej tau hais tias, koj tau hais tias koj hlub kuv, es koj txoj kev hlub ko ho yog txoj kev hlub zoo li cas? Thaum no Phaj Ej kuj tsis paub tias Neeg Ej hais tiag los dag, tab sis mas Neeg Ej haj yam khwv Phaj Ej khov lawm xwb, kom Phaj Ej cia li teb nws lo lus noog tso. Phaj Ej thiaj li ua tiag teb hais tias, kuv hlub koj tshaj plaws li. Koj yog kuv tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws. Thaum Neeg Ej hnov li no kuj ua rau Neeg Ej tag kev cia siab me ntsis. Neeg Ej kuj maj mam tso Phaj Ej. Thaum Phaj Ej pom hais tias Neeg Ej lub ntsej muag txawv txawv lawm, Phaj Ej paub hais tias Phaj Ej teb yuam kev lawm, Phaj Ej thiaj li tau a ti npaim rau Neeg Ej. Tab sis mas Neeg Ej tsis mloog li, Neeg Ej thiaj li tau sawv mus zaum rau lub rooj tshiab lawm. Txij hnub no los nkawd kuj tau teb lo lus tseeb lawm, Neeg Ej tsuas yog Phaj Ej tus phooj ywg poj niam xwb. Thaum Neeg Ej tau hais rau Phaj Ej hais tias Neeg Ej muaj hluas nraug lawm, Phaj Ej kuj tsis xav dab tsi thiab. Tab sis mas tsis ntev Phaj Ej kuj tau pom Neeg Ej nrog ib tug txiv neej, cia yam li nkawd ob leeg muaj kev sov siab heev li. Thaum Phaj Ej pom nkawd ob leeg ua ke no kuj ua rau Phaj Ej mob siab heev. Phaj Ej xav hais tias yuav tsum pes muab nws ntaus xwb, tab sis mas thaum Phaj Ej pom hais tias Neeg Ej muaj lub suab luag, Phaj Ej kuj tsis ua li cas thiab. Phaj Ej thiaj xav tias nkawd tsuas yog phooj ywg xwb, tab sis mas vim yog Phaj Ej hais tib lo lus no, Phaj Ej khib Neeg Ej heev li. Thaum thawj Phaj Ej hais tias Phaj Ej tsuas xav ua phooj ywg nrog Neeg Ej xwb, vim yog Phaj Ej hlub Neeg Ej heev, los yog tias vim Phaj Ej nws tsis muaj peev xwm hais tawm xwb. Ntau lub xyoo dhau mus, Neeg Ej thiab Phaj Ej nkawd kuj nyias muaj nyias hluas nkauj hluas nraug. Tab sis mas Phaj Ej nws kuj yog ib tug neeg zoo nkauj kawg thiab, nws thiaj li tau muaj hluas nkauj coob tshaj. Tab sis mas txhua txhua tus hluas nkauj uas Phaj Ej tham ntawd ces lawv yeej sib tso tag. Txawm Phaj Ej raug lawv tso los Phaj Ej yeej tsis mob siab li, vim tus poj niam uas Phaj Ej hlub tshaj plaws yeej nyob nraim ntawm Phaj Ej ib sab. Phaj Ej xav hais tias lub sij hawm zoo zoo li no yuav nrog nkawd nyob mus tag ib sim, tab sis mas txhua txhua yam nws yeej tsum txawj tag mus. Thaum muaj ib lub koom txoos, Neeg Ej kuj tau qhia Neeg Ej tus hluas nraug rau Phaj Ej, ua rau Phaj Ej tsis txaus siab. Phaj Ej tau xav hais tias Neeg Ej nkawd txoj kev sib hlub yuav kam tsis ntev. Thaum kawg Neeg Ej yeej txawj rov qab los ntsib Phaj Ej li qub. Phaj Ej tsis paub tias Phaj Ej yuav tu siab tom qab. Neeg Ej tau raug mob, tsheb kho mob tsuas pub ib tug neeg nrog Neeg Ej mus ua ke xwb. Phaj Ej xav tias Neeg Ej kawg hais kom Phaj Ej nrog Neeg Ej mus, tab sis mas tus neeg Neeg Ej xaiv ntawd yog Neeg Ej tus hluas nraug. Thaum Phaj Ej pom hais tias nws nrog Neeg Ej mus lawm ua rau Phaj Ej zoo nkaus ib tug neeg vwm, tsis muaj leej twg paub tias Phaj Ej tab tom xav dab tsi. Txij hnub ntawd los Neeg Ej thiab Neeg Ej tus hluas nraug nkawd txoj kev sib hlub kuj loj zuj zus. Phaj Ej los kuj ua ib siab mus pib dua tshiab nrog lwm tus. Phaj Ej nrog nws tham tau tsis ntev xwb ces Neeg Ej kuj hu tuaj. Neeg Ej tau hais tias Neeg Ej tsis coj khaub ncaws lawm, thiab ntxim li Neeg Ej yuav muaj me nyuam. Tam sim no Neeg Ej ntshai heev li. Thaum Phaj Ej paub li ntawd Phaj Ej kuj tau mus ntsib Neeg Ej. Txawm lub ncauj hais tias yuav tsis quav ntsej, tab sis mas thaum Neeg Ej mus kuaj ces Phaj Ej mloog rawv, nkawd ob leeg tau ntshai tshaj plaws. Tab sis mas zoo qhov hais tias tsis muaj dab tsi. Phaj Ej thiaj tau hais tias, lub sij hawm tseem ceeb li no ua cas koj ho tsis hu koj tus hluas nraug? Neeg Ej thiaj tau hais tias tam sim no zoo nkaus li Neeg Ej tus hluas nraug tab tom muaj tus tshiab lawm, vim Neeg Ej tus hluas nraug ua hauj lwm nrog tib co poj niam xwb. Thiab tsis tag li ntawd Neeg Ej kuj pom hais tias rawv ib co hnab nrog Neeg Ej tus hluas nraug xwb. Neeg Ej thiaj li xav li ntawd, nkawd thiaj tau hais tias yuav tsum txhom kom tau kiag ntawm tes tias yog nws tham hluas nkauj. Phaj Ej thiaj li tau coj Neeg Ej mus ntawm qhov chaw ua hauj lwm, raws nraim li lub siab xav. Thaum Neeg Ej tus hluas nraug nws lawj hauj lwm, nws kuj nce tsheb nrog lwm tus poj niam mus lawm. Neeg Ej thiaj li tau muab lub xov tooj los hu rau nws, tab sis mas nws tsis teb, rov qab muab lwm tus npawb hu mus, peb vib xwb nws ho teb. Thaum no ces Neeg Ej tua kiag xov tooj, thiab zoo li Neeg Ej ruam tag li lawm. Xav tsis txog hais tias tus neeg Neeg Ej hlub tshaj plaws ho ua tau li no rau Neeg Ej. Phaj Ej tsis xav pom Neeg Ej nyuaj siab, Phaj Ej thiaj li tau hais rau Neeg Ej kom nkag siab. Tab sis lub sij hawm no Neeg Ej tsis xav hnov tej lus no li lawm. Phaj Ej pom tias Neeg Ej ua li no, ua rau Phaj Ej ntshai heev. Phaj Ej thiaj li hais kom nws cia li nres tsheb. Thaum no Phaj Ej kuj mus pab tau Neeg Ej lawm. Phaj Ej kuj tau khawm Neeg Ej rau hauv Phaj Ej lub xub ntiag. Phaj Ej thiaj li tau coj Neeg Ej mus ua si, kom Neeg Ej hnov qab tej niag kev nyuaj siab no. Phaj Ej thiab Neeg Ej nkawd thiaj li tau mus ntawm ib thaj chaw ua si. Phaj Ej tau txhos caug thov tus mlom, thiab hais tias xav kom nkawd nyob ua ke no mus tag ib sim neej. Thaum Neeg Ej hnov Neeg Ej xav tias Phej Ej xav kom Neeg Ej tsis txhob muaj tus hlub es nrog Phej Ej nyob li no xwb. Thaum nkawd tab tom sawv ua si, Phej Ej thiaj li tau muab Phej Ej lub xov tooj los thiab hais tias kom Neeg Ej kaw nkawd tej lus nkawd sib tham khaws cia. Thaum nkawd tau nyob ua ke no kuj ua rau Neeg Ej muaj kev kaj siab. Neeg Ej tau muab Neeg Ej tus hluas nraug lub moo cuam pov tseg. Neeg Ej kuj tau yaum kom Phej Ej los nrog Neeg Ej haus cawv nyob rau ntawm Neeg Ej lub chaw so. Phej Ej tab tom npaj yuav mus nrog Neeg Ej haus cawv. Thaum Phej Ej yuav khoom, Phej Ej kuj tau yuav ib co hnab thiab. Thaum Phej Ej tuaj txog, Phej Ej kuj tau khob qhov rooj. Neeg Ej kuj tau hais tias koj puas tau pom dua cov neeg haus cawv li no dua? Neeg Ej thiab Phej Ej nkawd kuj ob leeg tau nqis mus zaum rau dej. Neeg Ej muab kiag Neeg Ej lub taub hau rau rau hauv cov dej no. Thaum no Phej Ej kuj tau xav ntau yam kawg nkaus li thiab. Phej Ej ces tsuas yog tuav lub ntug phiab no tsis sib zog xwb. Neeg Ej hais tias Neeg Ej xav zam plaub hau rau Phej Ej. Phej Ej thiaj li tau pw los rau ntawm Neeg Ej lub xub ntiag. Neeg Ej thiaj li txav ze ze rau ntawm Phej Ej lub pob ntseg. Neeg Ej tau hais tias Phej Ej puas nyiam Neeg Ej thiab. Thaum no ua rau Phej Ej tsis nco qab dab tsi li, nkawd kuj yuav luag sib hnia thiab. Tab sis mas thaum no ua cas Neeg Ej ho cia li quaj? Qhov Neeg Ej ua li no ces vim yog twm Neeg Ej tus hluas nraug xwb. Neeg Ej tau hais tias ua cas nws ho ua tau, kuv ho ua tsis tau. Phej Ej ib txwm yuav Neeg Ej siab, tab sis mas nyob rau hnub no Phej Ej kuj npau taws kawg li thiab. Neeg Ej tau tau tes mus rau ntawm Phej Ej lub hnab ris, pom hais tias Phej Ej kuj nqa cov hnab thiab. Neeg Ej thiaj tau tias txij hnub no tod ces nkawd yuav tsis yog phooj ywg ntxiv lawm. Thiaj li tau hle tsho kom Phej Ej yuav li cas rau Neeg Ej los kav tsij ua. Phej Ej los kuj chim kawg nkaus li thiab, vim Phej Ej nyiam Neeg Ej heev li. Tab sis mas Phej Ej kuj hais rau Neeg Ej hais tias koj txhob xav tias kuv nyiam koj, yog hais tias koj coj li no rau kuv xwb. Phej Ej hais tag nrho ces Phej Ej thiaj li tau rov qab mus lawm. Neeg Ej paub hais tias zaum no Neeg Ej ua txhaum lawm, Neeg Ej thiaj li tau cheem kom Phej Ej nyob. Yog koj tsis muaj siab rau kuv tiag, wb tsis txhob ua tej yam zoo li no. Txawm ua los nws yeej tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Neeg Ej thiaj teb tias Neeg Ej los yeej muaj kev xav nrog Phej Ej thiab. Thaum hnov lo lus no kuj ua rau Phej Ej muaj kev cia siab dua ib zaug ntxiv. Phej Ej rov qab tig los ntsia Neeg Ej, Neeg Ej cog lus hais tias tag kis kuv mam li mus tso nws, wb yuav nyob ua ke li no mus tag ib sim, wb yuav tsis sib nrug ntxiv lawm. Thaum Phej Ej tau hnov li no, Phej Ej kuj zam txim rau Neeg Ej. Nkawd tau cog lus hais tias thaum Neeg Ej mus tso Neeg Ej tus hluas nraug lawm, nkawd yuav mus sib ntsib rau ntawm ib lub vaj, nkawd mam mus cog nkawd txoj kev sib hlub rau ntawd. Hnub tom qab Neeg Ej mus ntsib Neeg Ej tus hluas nraug, yuav tso nws no tab sis mas thaum kawg Neeg Ej kuj ua tsis tau, Neeg Ej kuj tau zam txim rau nws. Nkawd kuj tuaj sib ntsib nyob rau ntawm lub vaj ntawm no. Phej Ej muaj kev kaj siab heev li. Tab sis mas Neeg Ej tau los hais rau Phej Ej hais tias Neeg Ej xav muab sij hawm rau nws ib zaug ntxiv. Phej Ej thiaj li tau hais tias yog li ntawd Phej Ej tsis xav ua phooj ywg nrog ib tug poj niam uas Phej Ej hlub tshaj plaws lawm. Yog ua tsis tau ces nkawd nyias mus nyias yog ib qho zoo tshaj plaws. Tab sis mas Neeg Ej kuj tau caum Phej Ej, xav tias Phej Ej yuav mloog Neeg Ej ib yam li txhua zaus. Phej Ej thiaj li tau mus yam uas tsis tig rov qab los li lawm. Zaum no tau ua rau Phej Ej mob siab heev li. Phej Ej mus pib dua nrog ib tug tshiab los Phej Ej yeej ntsia nws lub ntsej muag zoo yam Neeg Ej, ho nyob li ntawm Neeg Ej, Neeg Ej yeej ntsia Neeg Ej tus hluas nraug zoo yam Phej Ej. Nkawd nco txhua lub sij hawm uas nkawd tau nyob ua ke. Thaum kawg Neeg Ej thiaj li tau nkag siab txhua yam, Neeg Ej thiaj li tau mus nrhiav Phej Ej. Vim yav tag dhau los Neeg Ej tau ua tej yam tsis zoo rau Phej Ej lawm. Ib xyoos dhau mus nkawd rov qab tau los sib ntsib. Phej Ej xav tias Neeg Ej tuaj ua dab tsi xwb Phej Ej thiaj li tsis quav ntsej. Neeg Ej thiaj li tau caum Phej Ej qab. Neeg Ej thiaj tau hais tias yog wb ua phooj ywg tsis tau es koj puas kam ua tshoob nrog kuv? Phej Ej tau hais tias koj hais li cas no kuv hnov tsis tseeb na. Neeg Ej thiaj li tau dhia los hnia Phej Ej. Thaum nkawd sim muaj sim txaus lawm, thaum kawg nkawd kuj tau los nyob ua ke lawm thiab. Peb ua neeg nyob ces tsis txhob cia liag ob yam xwb os. Yam ib ces yuav tsum mus kom ncav lub tsheb tom qab. Ho yam ob ces txhob cia tus neeg yus hlub plam ntawm yus mus.